Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Ora sama amanginang dihita sude adorang sotapuka parmingguota martangiang nahohom mahita. Maret di mahita sian buku ede nomor 122 ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di parbadiana tumo palangit dohot tanoon amin. Pinuji ma debata sito palangit dohot tanoon tangan nado dumadihon nasa na tinopa atiuron dialiton ibana hira ulos ibana pahebakon akalangit songon ribe-ribe ibana mangulang-gulangi dia kaaek bilutna pargijang kuretana do dibahen aka obuni
mardalan-dalan doi bana di atas habong ni alogo. Nunga di paujak ibana tanoon tuaka ojahanai. Asa unang lalo-lalo saleleng nilelengna. Halo mohon Jehovah, jadi lehonon nama tu na pinangido ni roham. Pasahat ma dalam mutu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Macay denggando di topaho langit dohot tanoon, dohot nasa isina. Jaladang hea di tadikonho ulaon ni tanganmu. Pinuji magoarmu saleleng ni lelengna. Alabalgani holongmu marhite Kristus anak mi. Nunga dibahen hopa dan tusaluhut natinopami. Jaladang hea dioseho padan naung binahenmu. Kok denggan ni basam do langit dohot tanoon aliamang. Mulak ratado asini roham jaladang marpas sohotan denggan ni basam. Rap dohot nasana ditopam pupuji hami maho ale debata ama. Anak dohot tondi parbadia sadarion di patupa huriam HKBP do minggu ekologi manang minggu hasadaon ni nasana tinopa paubama adung dohot angguk nami gabe puji-pujian tuho aliamang pahisar matano naung tinopami naung sega ala hagijangon ni roha dohot hamokuson ni jolmai marhite pakokopon ni Yesus Kristus anak mi dihau pinarsilangi taibehen mahami saluhut naga bejolma natinopa nai baru marhite todi parbadia. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion imana ni enet sian kot pensi HKBP tahun 1996 bidulima taringot tu lingkungan hidup taha porseai jala taha tidak kondo ditopa debatado jolma nang inganan parmianan dohot inganan pangulaon na di Portibion
Ima sada Musa 2 ayat 5 1 15. Ibana do napuna sude na mangalehon hanguluan tu sude na tinopanai. Inganan pangulaon ni jolma ima darat, laut dohot hajak kajang, langit ruang angkasa. Dilehon debatado huaso tu jolmai laho paulihon portibion di bagasan tanggung jawabna gok. Ulaon ni Yesus Kristus do paluahon jolmai nasa natenopai songoni portibion sadiri. Ima kalau sesada ayat 15 sahat tu 20 dohot Roma walu sahat 10 sia sahat tu 30. Marhiteon tahati dakot do tanggung jawab ni jolma panguluhon atau melestarikan sudena tinopa ni debata asaboi ibana mangula kipas dohot marsonang atau sejahtera. Ima pesalmen walu ayat 4 sahatu ayat 10. Taalo do aka usaha na manegai lingkungan marhite na manutungi dohot manabai hau ditobak manang harangan. Ima 5 Musa ayat 5 sahatu 20 dohot 10 sia sahatu 20. Taalo do aka usaha na mangalitohi aek dohot aung-aung atau udara nang aek panirisan atau limbah namarisi rasun sian aka pabrik marhite so mangaturehon halalaon ni aek panirisani pola tahe manegai aek si inumon. Suang songoni taalo do aka pencemaran udara na manegai parhosaan ni jolma. Ima paheba pesalmen 104 ayat sada sahatu ayat tolu dohot pangukapon 22 ayat sada sahat 2 ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon naho bartu patiknai. Ale Tuhan debata separgogoy mahami mangulahon naho bartu patikmi. Amin.
atau poti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami si topa saluhut. Ulido di topa ho tanoon nang sude pangisina. Alay nunga godang nasega akatobak sunge tao dohot laut hinorhon ni dosa nami. Jolma nama korhon ragam ni parmaraan nang sahit tu jolma nang saluhutna tinopami. Asima roham dihami say sama nasa dosa nami jala pergogo imahami maka ngoluhon lomo ni roham. Say pakulingi manang akka pamaretani akka negara dilihat portibion. Asa nang nasida saurdut dohot ho parsidohot paulihon natinopami. Amen. Baga-baga ni debatata ringot tu hasesan ni dosa. Songonod dohatan ni Tuhan Jehovah. Nunga diar sahiho ahu marhite sian akadosam. Jalan nunga dilujaiho ahu marhite sian akka hajahatomu. Ahu tutu ahu sadiri manalesai akka pangalosion alani hadirioku. Jaladang be upaingot-ingot akadosam. Asangapon madi debatana di bijang. Amin.
Tatangihon mahatani debata turpuk di epistel di mingguon tersurat di Pesalmen 140 ayat sada sahat tu ayat 14 dapat mahita majaha marsikat soring di ayat parpudi manon rapak kita majahahon. Haleluya. Puji majahoba hamu ale akasian Banua Gijang. Puji hamu mai bana diaka Banua Gijang. Puji ibana sudehamu ale aka surusuruana. Puji ibana sudehamu ale aka parangan. Puji ibana ho ale matanyari dohot bulan. Puji ibana sudehamu ale bitang aka namarsinoddangi. Puji ibana hamu ale akan langit hamu ale ae akan di atas langit. Ikon pujion nasi dama guarni Jahoba. Ai madokon ibana jadi tartopa mana sida. Jala ibana pahot akan sida rodi saliling-lilingna. Ibaen dosa daruran jaladah halau. Puji majahoba hamu ale aka sian tanoon aka bitang aka binatang ni laut rodi sude aka lung. Ale api dohot ambulas soro di timus. Ahaba-aba napasauton hatanai. Hamu ale aka dolok dohot sude aka robean. Hamu ale hau aka namar parbue rodi sude hau ares. Ale binatang dohot sude pahanan. Aka pulumit ro dia kapido namar. Hamu ale aka raja ni tanoon dohot sude aka bangso. Hamu ale aka pangarajai rodi sude aka panguhum ni tanoon. Hamu ale aka doli-doli dohot namar bajupe. Hamu ale aka natua-tua rabot aka nabajar. Ikon pujion nasi dama guarni Jahoba. Aisa sada guarnai do natibul diatasi hamuliaon nai do tanoon dohot aka langit. Rapita macaha jala ibana patibul sada taduk di bangsonai. Bahen puji-pujion ni sude akana diaka anak ni Israel bangso asul hoton nai. Haleluya. Ido sahatna martua doakan tumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin.
katidakon maha porsiaota songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahitamadok au porsea di debata Jahoba idoama pargogo nasohatu dosan natumopa langit dohot tanoon au porsea di Yesus Kristus anak nida Jahoba nasasadai imanan itumbuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di Parbadia andorang soaubuan ido tuhata natumau nabirnit di panghuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang natuat tu banua toru dung ditanom namulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo nasohatu dosani disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsian diton di Parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate dohot dihanguluan na sora sudah amen.
Mulyani Tuhata KBG Majolo Titing Namasa di Huruyata di AKBP Rawamangun di bagasan samingguon Minggu tanggal 20 September 2025. Partangyangan Week di hari Rabu tanggal 1 Oktober 2025 masuk pukul 10 siang WIB 5 Week Pisangan Gading Raya di bagas ni keluarga calon situa manaik si bagariang Inang Kiti Boru Uta Barat. Alamat Jalan Gading Raya Sada nomor 10 Pitu RT 00 Sada RW 06 Pisangan Timur Jakarta Timur. Pandidion Nabadia di hari Minggu tanggal 5 Oktober 2025 di Parmingguan pukul 10 WIB di Patupa Gareja Tado Pandidion tu dat dana duas ni Huriata na naing mambuan dat dana manjalo Pandidion Nabadia asaroma mendaftar Uhud Marguru di hari Jumat tanggal 3 Oktober 2025 di pukul 10.30 di gereja Jala di Boan ma surat pengantar sian sintuawi kartu keluarga gereja dohot fotokopi akte kelahiran dana. Partangyangan keluarga Paralado di hari Selasa tanggal 30 September 2025 masuk pukul 10 walu manam pukul 6 sore WIB di Patupa Huriata do partangyangan keluarga Paralado sekaligus mengapuli tu keluarga James Arifin Sianipar dohot keluarga Sintua Richard Sregar Sinar Boru Tabba dohot keluarga Seporu Dinan Pandiangan Inang Bibel Pro Solpia Boru Sida Butar maringan di ruang Timotius HKBP Rawamangun. Sosialisasi dohot koordinasi kegiatan misi pekabaran Injil Biro Sending di daerah pedalaman Departemen Marturia AKBP Pembantu surat Kepala Departemen Marturia HKBP naeng di Patupat do kegiatan sosialisasi dohot koordinasi kegiatan misi sending di daerah pedalaman Jala di Pangido AKBP Rawamangun do gabe tuan rumah dohot akal kegiatan Boima di Jaha di Arotas Titing. Bulan Diakonia bulan September on 5 bulan Diakonia HKBP Rawamangun ombartu program dohot anggaran tahun 2025 tapatupa do papungu pelean khusus marite amplop Diakonia di sude parmingguan di bulan September on aka program dohot anggaran Dewan Diakonia di AKBP Rawamangun 5 Sada seksi diakonia 2 seksi kesehatan tolu seksi pendidikan dohot seksi kemasyarakatan. Bulan Musi AKBP Rawamangun 2025 seksi Musi Dewan Merturia Patupa bulan Musi AKBP Rawamangun 2025 Marite Patu Begeon musikalitas sian piga negara songon natar surat di Arotas Titing informasi boima menghubungi Gita Pangaribuan Rap Mahita Mamuji Tuhata Jala dohot berpartisipasi di bulan Musi Pasangap Gowarni Tuhatai. Kegiatan seksi Parupuan Huria Manang SPH seksi Parupuan Huria SPH Dewan Kononia HKBP Rawamangun naeng Patupa ibadah kebaktian Padang 5 di hari Jumat tanggal 3 Oktober 2025 inangan di Taman Budaya Sentul Bogor dihimbau tusude ina ni Huriata asa pasidohot di kebaktian Padangi. Kunjungan remaja di hari Minggu tanggal 12 Oktober 2025 naeng Patupa ni Huriata do kunjungan remaja du HKBP Sudirman Jakarta Nani Uluo ni Pandita Joni Rumah Horbo STH mandohoti ibadah Minggu umum pukul 8.30 WIB Jala di Patupa do penampilan tortor
dohot patu begeon pujian mari tekor, sipul permingguan di patu pado, seksi ramatama, dohot peserta 50 hala. Pelatihan Drijen manang konduktor kor. Dewan Marturia seksi musik, patu papel pelatihan Drijen kor manang konduktor, jalani mulaan mat tanggal 3 Oktober 2025. Ruas ni huriata nan naing mandohoti pelatihan Drijen kor, asa mendaftar ma tu seksi musik AKBP Rawamangun Pinomat tanggal 2 Oktober 2025. Katekisasi CD khusus pangajarion tu praguru malua khusus mulaot tama di hari Sabtu tanggal 4 Oktober 2025 masuk pukul 10 siawib maringangan di ruang Lukas tu akan nau mendaftar parguru malua khusus asa Roma marsiajar marguru maluai parehon na poso bulung ombar tu parehon na poso arena 2025 seksi na poso bulung nunga manguluon piga-piga kegiatan jala di patupama songon panutupan parehon arena oprais worship night di hari Sabtu tanggal 4 Oktober 2025 nani dohotan ni drama musikal tarian dohot guys star Jemima kita sude na poso bulung ni huriata asa mandohoti acara arena of price on tuhatan ma nama masu. Pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Maranatha Medan. Di hari Minggu sadarion di tanggal 28 September 2025, Papatupado papungu dana laho mangurupi pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Resort Maranatha Medan. Marite poti na pinarade di jolo ni pitu garejata jala na marjamita di pukul 10 wipon ima amang pandita Bernhard TP Siagian MTH pandita resort AKBP Maranatha Medan tak urupi ma ulaoni asaboi dengan mardalan pembangunan gedung sekolah minggui bahen sangap digowarni tuhata. Ulang tahun dohot pesta godilon HKBP Rawamangun 2025. Perayaan ulang tahun dohot pesta godilon HKBP Rawamangun 2025. Nunga mardalan dohot dengan laporan dohot pertanggungjawaban nunga di patupan di hari Jumat tanggal 10 September 2025. Rekapitulasi penerimaan Manangsian, Silua, CSR, Olup-olup, UMKM, amplop, dohot na asing. Dohot pengeluaran boi mata jaha di lampiran ni arotas titing. Moliate ma di sude ruas ni huriata. Di partisipasi dohot pangurupion muna. Bohi dengan mardalan ulaot tai. Ruas natabah. Di hari Minggu sadarion. Tajalo do gabe ruas natabah. Ima. Keluarga Hulman Lindo Noharma Siombing Inang Marcelina Teti Boru Samosi Rap dohot 2 hala yanak konnasida Naros yanak KBP Kebayoran Gandaria Resort Kebayoran Maringan di Jalan Mede nomor 24 RT 00 RW 0 Sia Rawamangun Jakarta Timur Jojong Mahamu. Ima ruas tak Udul Mahamu. Ima Sian Rawamangun Sada. Ruas Nataba Sada. Ruas Nomoding Sada. Nah di hari Rabu tanggal 24 September 2025 nunga marujung ngolu sahala Ima Evangelis Murtina Nuraini Boru Saragi umur 84 tahun Pinading ni Amata Pandita Walder S. Asugian alamat Jalan Kelapa Sawit Sada nomor 24 RT 007 RW 010 Hutan Kayu Selatan Jakarta Timur Hutan Kayu Manis
Udean hari Jumat tanggal 26 September 2025 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. 2. Nah di hari Kamis tanggal 25 September 2025 nunga marujung ngolu sahala ina meriati boru panggabean umur 68 tahun dinading ni amata Nelson Hasudungan P. Simanjunta alamat Jalan Pustaka Baru RT 005 RW 015 nomor 35A Rawamangun Pulau Gadung Jakarta Timur Wi Kayu Jati Sunan Giri. Tolu. Nah di hari Sabtu tanggal 27 September 2025 nunga moding sahala doli-doli Armin T. Perlindungan Sitompul umur 62 tahun anak niamata Florentinus Sitompul Nahinan Dubuni Inata Minar Utagalung Nahinan alamat Jalan Cumi-Cumi Raya RT 007 RW 010 nomor 4 Rawamangun 4 Jakarta Timur Wik Rawamangun 4 Tuhata mana manghaleon gogo dot pangapulion di keluarga na tininggalon. Tambahan Namar Said Sada Rensus Tambunan Wi Rawamangun Sada dirawat di Rumah Sakit Persahabatan Ruang Mawar Sada 07. 2. Nyonya Sintua Utahuru Doris Boru Tobing Wi Penggilingan dirawat di Rumah Sakit Persahabatan. 3. Bintang Tambunan Wi Pisangan Gading Raya dirawat di Rumah Sakit Ermina Duang 210. Pelean dohon aka udut ni boa-boa tajahama diarotas titing naung pinarade ni huriata ipasu-pasu debatama akka baritam namasa dohot ulaon akka sipatu pauta bahen sangap di gowarnan songonima titing di huriata di minggu sadarion mau liate.
kami ni di batana sumurung sian saluhut naroha mamangaramo tiak ka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Kuria na pinarha maul ni Tuhata Yesus, Shalom. Selamat hari Minggu madihita, amang inang. Selamat berjumpa kembali. Oma obasna naparpudi hami songon padita aktif di Huriata HKBP yang mengunjungi masa pelayanan nami di Huriata HKBP. Dalam ardomu tusido haroro nami amang inang rap dohot panitia Pesta Jubileum 50 tahun HKBP Maranatha Resort Maranatha na naeng patupahon Jubileum 50 tahun mah HKBP Maranatha Resort Maranatha na huhuba sinuaeng jalan naong ditotuhon ukui epurus tanggal 15 Februari 2026 disodo bendahara panitia inang nyonya Pasaribu Boru Manalu adong goripudi nasida telarap dohami dohot inata dison mulu hami dakola hupata dohok kami diri nami betu hitade jela tumar sugut hari Senin oma parbuini lasni rohaku madok mauliate tutuhan dinaung diring-iring di patau Tuhani mangula au di tonga-tonga di Huriata KBP jalan marsugut ma patu paun nami jalan mauliate matu amat tapadita dot sudiak kaparhaladu nama ngalihon Huriataon garija taon gabelas ingana dihami pabotohon dohot manggohi lasni roha madok mauliate tutuhani dinanaing purna bakti hami anggoto pet ari hatutubuku laos disima anon purna baktiku tanggal 12 Oktober bulan naro 2 minggu naik jala disima non di Medan di Huriana Huhubasi disima non pangido asa adong pergantian jala disima pangido pensiun. Jadi dalam rangka itu amanginang haroro nami tu Huriata songon naung ditik-tik konakin pamangido panukolion pangurupion sia tonga-tonga ni Huriata HKBP Rawamangunon asa boi sipul nian pembangunan gedung sekolah minggu naung mardalan nasaliling naon adong 2 tingkat anggo tingkat 2 ngadinggan selesai na ditoru do gatung dope anggiat bui di Jubileum 50 tahun di bulan Februari naneng roon ngabui sipul pembangunan ni laos ima songon ulup-ulup ni Huria nanaing hu tinggal hon nahuhubasi nuaingon alani marhitiom matong ugokon ma hita saluhut damang dainang dumubi akadongaku lansia dohot aka inanami Naomi rodi sudiak kapunguan-punguan asa parsi dohot mamar sugut di ulaon napinatupa marhiti-hiti ucapan syukur nanang purna bakti hami laos disi adong naik kupatu pahami tong semacam talk show sasitonga direncanahon rohaku hiado las peluncuran buku aka pikiran dohot pergumulaku saliling melayani di tonga-tonga ni Huriata HKBP asa ima gabi sumbangsi secara pikiran pergumulan nabui pasahatoku tu Huriata HKBP alai
dang bui selesai ala terlambat sumbangan tulisan nasian akadongan nahu pangidong. Amanginang secara khusus ala pinaberhat ni huriau doau 41 tahun nasalpu masuk tu STT Jakarta tahun 1984 padita raja guguk mai tiki padita nasida nama ngalihun rekomendasiku masuk tu STT Jakarta. Alani macela strohaku mulubui dohot nang borhat au sian pakubasyoku di HKBP Rawamangunon. Alatakas do nang sian naung sanga hami makubasi di Huriata Rawamangunon kudang aka keluarga aka dongan ali-ale songoni nang aka naung rap hita saulaun pakubasyon di tonga-tongani Huriata. Alani marhitioma dohot ma sudena hita amanginang songoni nang aka punguan nabui parsidohot marsugut di ulaun ibadah ucapan syukur dohot tukso nanaing sipatu paon jam 5 sore marsugut hari Senin. Songoni mah amanginang hata huwasi siak kami mau liati mah dituhata mau liati mah diukap ni rohani Huriata Rawamangun pro disudiaka parhalado dohot dongan padita na mangalihun partikyanon di hami horas madihita tapara di marohata hujahama turpuk jamita dihita sian Kolose sada ayat 15 sahat rodi ayat 20 songonon mahatani dibata ibana do suman ni dibata nasotaridai na parjulu tubuh sian nasa natinopa ai marhite sian ibana do ditop pasaluhutna na di Banua Gijang dohot na di Tanoon na tarida dohot na sotaridai akaha bangsa akaha rajaon aka gomgoman aka parhuasoon saluhut naido di topa marhite-hite ibana jala marhapatian tu ibana jala dijolo ni saluhut na do ibana jala saluhut naido hot di bagasan ibana ibana do ulu ni dagingi ima huriai ibana do permulaan nauk parjolo tubuh sian akana mate asa ibana parjolo di nasaluhutna ai ditotuhod de batado naing mamaringanan di bagasan ibana sadok hagogok nai laos marhite ibana do padingganon natu dirina saluhut nai nang akana ditano nang akana di Banua Gijang dung di patupa dame marhite-hite mudar nasian silang nai marhite-hite ibana ido sahatna hurian itu hata di patupa Huriata HKBP secara khusus minggu sadarion sebagai minggu ekologi sian bahasa Junani hatagurik oikos logos lapatan ni akka parbinotoan hatauon taringot tu bagas jabu inganan permianan oikos rumah tempat tinggal lapatan ni iya manginang napa botohot tuhita sadok jolma na dihasianganon da di portibion na di sisik ni tanoon kita adalah satu rumah bumi ini adalah tempat kita tinggal bersama yang tidak mungkin orang hidup tanpa ada kebersamaan di tonga-tonga ni portibion asa marhite-hite tadap nang tuhita bahwa kita adalah satu di dalam kemanusiaan
sebagai manusia yang dikasihi, yang sudah ditebus. Naung pinalumehon di debata nang tuhita tanoon asa buhita makang uluhon sadok asini rohanai, supaya kita bisa hidup menghayati kebaikan-kebaikan Tuhan dan menyaksikan itu bagi dunia ini yang belum mengenal bahwa bumi ini adalah milik Tuhan. Sadok nasa na adong dia siang anon, tano dohot laut, nang awang-awang, semua itu adalah ciptaan yang diberikan Tuhan untuk kita manusia. Tempat di mana kita tinggal bersama sebagai orang-orang yang dikasihi dan ditebus. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amanginang odo sada ipola ni hapor siaw ni hakristenon nabui uhalota rapotita sian Bibel sian Alkitab tai. Saya meragukan kalau agama-agama atau kepercayaan-kepercayaan lain yang mempunyai doktrin teologi pemahaman iman yang seperti ini. Saya tidak percaya ada aliran-aliran kepercayaan atau filosofi parbinotuan di Portibion. Akan namalo ni Portibion bui mangaktusi makang uluhon lapatan ni nani dokna nahudok nakin ekologi dalam arti pemahaman iman kita sebagai orang Kristen sesuai dengan apa yang dikatakan di dalam Alkitab. Dan inilah dasar pemahaman teologi kita, bahwa bumi, laut, udara dan segala isinya, bahkan segala ciptaan yang ada di awang-awang, itu adalah tempat tinggal kita yang diberikan Allah. Mulut apa jojo ramanginang tari ngot tu hari panopaun di bata na di patorang di bibil tahun hari parjolo di topa di bataon hari paduaon satu hari paonopon di topa di bata saluhu na jala di bereng di bata une uli. Setelah Allah menciptakan hari demi hari, maka Allah melihat segalanya baik adanya. Jalima napi nalumehon di bata tu hita jolma natinopa ni di bata na parpudi sian nasa natinopa. Artinya bahwa Allah menyediakan segala sesuatu terlebih dahulu supaya manusia ditempatkan di bumi ini. Sangat tegas dan jelas Alkitab kita menerangkan ini. Jadi nakin saya meragukan ada ajaran-ajaran yang lain yang seperti ini sistematis dan betapa lengkap pengajaran seperti yang ada di Alkitab kita ini. Alani amangin ang bohama hita songan ala Kristen naung takas maboto naung dipodahon sian Bibel tai itu hita bahwa bumi dan alam semesta ini adalah ciptaan Allah yang diberikan kepada manusia. Dan manusia ini adalah sebagai wakil Allah. Marhiti-hiti nani dokna imago dei gobaran ni debata bahwa kehadiran kita manusia ini adalah mewakili Allah untuk merawat, menjaga, memelihara bumi dan alam semesta ini, karena ini adalah tempat kita hidup bersama. Amanginang macayuli turpuk tasadarion nadipatorang dison bahwa kegenapan dari seluruh ciptaan itu adalah di dalam Yesus Kristus. Bukan semata-mata karena manusia sudah jatuh ke dalam dosa, maka Yesus datang ke dunia ini. Alai topet bak kebetulan. Mada busi Adam dot siawan ajul itu bagasad dusai. Gabila sikop manang sakap ni debata. Dinaharo Tuhan Yesus tu Portibion. Bukan sekadar hanya untuk menebus dosa Adam dan Hawa dohot hita jolma. Alai naik pai baruhon untuk membaharui ciptaan Allah yang secara fisik. Itu yang dijelaskan di dalam Alkitab. Sian arina perjulu, satu hari napa onopon. Sudina tinopan di debata secara fisik. Itulah kehadiran yang dapat dirasakan, dilihat oleh segenap makhluk dan semua orang, semua manusia. Nak pena sopor sia dope di Tuhan Yesus.
Tetapi tujuan dan rencana Allah adalah bagaimana supaya semua makhluk juga boleh diperbaharui. Supaya jangan manusia itu hanya terfokus kepada hal-hal yang fisik dan jasmani. Bahwa Allah menciptakan bukan hanya yang fisik, yang kelihatan. Tetapi yang kekal. Allah menciptakan bukan untuk kebinasaan. Dan hal-hal fisik tidak akan layak untuk kekekalan itu. Alani roharoni Tuhan Yesus pai baruhon tanati no panaparjoloi asa gawe masuk tu kekekalan hatok tongoni di bakasan Tuhan Yesus. Alaya lanong mardosa jolmai baik kon buluson ni Yesus do ikon julomate di bana pai baruhon nauk tinopan panaparjoloi. Ima akan natarida. Semua makhluk-makhluk ciptaan Tuhan yang kelihatan itu diperbaharui melalui Kristus yang menjadi penebus ala nung ngamarlauk dosa ala sia adam napar jului. Ala ni hamomang do inang diha Kristeno taon ni kontakas do hita mangatusi bahwa kitalah sebagai pewaris kehidupan kekal yang sudah dianugerahkan pemahaman pengertian iman hatauon mangatusi sakap dot lomoni rohani debata dihasianganon bahwa bumi ini akan diperbaharui oleh Tuhan. Ciptaan yang pertama itu akan diperbaharui oleh Tuhan. Asaro ibana gabe jolma tu portibion pabotohon sakap dohot lomoni rohana naing pai baruon na saluhutna marhiti-hiti Yesus naung ro gabe jolma ibana ma gobaran ni debatana sotaridai. Karena manusia pertama yang diciptakan sebagai imago Dei sudah rusak gambaran itu. Citra kealahan itu sudah rusak oleh dosa. Ikon Roma ibana museng pai baruhon. Supaya kita juga diperbaharui menjadi ciptaan yang baru. Amanginang oma ipolani podah Kristen naikon sihang urnota. Supaya kita mengerti untuk apa kita ada di dunia ini. Dan bagaimana kita hidup sebagai orang-orang yang dihadirkan Tuhan secara fisik, secara jasmani, secara lahiriah. Di tengah-tengah kenyataan hidup kita. Disodoh hita tarjau, pabotohon memberitakan kabar itu kepada dunia ini. Aleta boto doa manginang gok doa kaparu kilota. Jala gok doa ka arsak nabi naine portibion ala sodiboto dang ditadda. Do sakap dohot lomoni rohani di bata. Dunia ini tidak mengerti, tidak tahu, tidak bisa menangkap makna dari kehadiran Yesus. Bahkan yang tidak percaya kepada Yesus, bahwa dia adalah gambaran Allah yang sempurna itu. Kesempurnaan gambar Allah yang dinyatakan oleh Yesus itulah yang menggenapi rencana Allah bagi manusia yang semula. Alai nung ngamada butu bagasadu sahita. Ikon ibana ma manaon hadu sautai pai baruhon akan atinopan aparjului jala ibana do nagabe uluan marhiti-hiti huriyai jala huriyai do pamatang ni Kristus natarida patujulu ni hangoluan nama noktong nauk pinarade natuhita jala daktamabe portibion inganatta. Karena bumi ini tidak akan kekal dan harus kita tinggalkan. Ikut tanggal honotta do hajol mauta secara fisik jasmani nang marlauk dosai dan Allah sudah menyediakan kekekalan itu marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amanginang parbinotoan daud pangauhonon si songonodo naikon tadap takas tahangoluhon. Asa taboto apa visi dan misi Allah yang diberikan bagi kita di tengah-tengah kehidupan nyata
nagok akaparu kilonon. Kita tahu juga mengalami penderitaan di tengah-tengah kehidupan dunia. Orang-orang yang tidak mengerti rencana Allah, maksud Allah tentang ciptaan. Dia sang pencipta. Yesus do firman nama nopa hasianganon alai ikon roy bana tudos songon nati nopa nai asa pai barona nati nopa nai jala asa posi tuturo hatta marnida hadirion ni Yesus ido hagogok ni hade batawan naung manopa hasianganon yang sudah menciptakan dengan segala rencana Allah yang tadinya untuk kekekalan itu, tetapi karena kedosaan hadusau ni jolmai ikut tanggal honotado pamatang perdaging onon jala hai baruon nabi nuan ni Tuhan Yesus ido nanaing si au honota jala huriaido songon hataridaan di pamatang ni Kristus yang melaksanakan visi misi panggilan Tuhan bagi kita di dunia ini. Alania manginang mardomu tusido, apalah yang menjadi tugas misi visi yang kita harus kerjakan sebagai gereja. Songon akana porsia halak Kristen kita. Pertama bahwa jangan kita ikut bersumbangsi untuk merusak bumi dan alam semesta ini. Tetapi kita harus menjaga, merawat. Seberapapun lamanya bumi ini diperkenankan Tuhan untuk kita tempati. Rodia kapino parta sogut. Tetapi jangan kita menjadi turut merusak bumi ini. Aigiot dope nang rohata. Dohot akapino partai. Marnida bahasa ni debata. Di tonga-tonga ni hasianganon. Imana parjolo. Asa takas namar hua dohita di portibion. Bagaimana tugas panggilan kita, apa visi kita tinggal di bumi ini yang kita tidak akan tinggali selamanya. Alai marpinopari dohita dope. Tuaka penopardai. Bagaimana kita menjaga merawat bumi ini supaya jangan segera lenyap oleh karena pengabaian, kelalaian, ketidakpedulian kita. Jalan paduahon mardomu tusima mangenang memang omma parukilon ni huria di tonga-tonga di portibion. Betapa banyaknya orang yang tidak mengerti, yang tidak mengenal rencana Allah. Sakap ni debata di tanoon. Ujung ngagabe manegai. Sialan ya kahamokuson, kerakusan. Yang mereka pandang hanya hal-hal ekonomi, hanya hal-hal materi, hanya hal-hal yang bersifat menyenangkan bagi dirinya secara fisik jasmani sebagai tujuan hidupnya. Kita diperhadapkan Tuhan dengan orang-orang yang rakus. Orang-orang yang hanya mau mencari kesenangan duniawi. Orang-orang yang tidak mengerti bahwa bumi adalah tempat tinggal kita sepanjang Tuhan masih berkenan bagi kita. Asa unang dohot kita manigai. Tetapi bagaimana bumi ini juga kita pelihara. Dan kita bertentangan dengan orang-orang yang merusak. Ima paru kilon ni huriatara na lumobi. Dakkuboto bohana hita payhuti huton no aing. Akka pergumulan na masa di Tanah Batak di Bonapasogit tay. Inilah pergumulan yang sangat-sangat membuat kita harus bergumul di dalam doa. Dileot di bata tano nauli di hita. Tahu tu bana maceuli. Tetapi tidak layak untuk membuat kita tinggal dengan sukacita, berbahagia di situ. Mulutung boy dohonota. Songon suman ni banua gijang natahirim naneng roi. Boy sonang nian hita mangingani. Tano Batak tai. Uli ni tahu tu bayi. Tetapi alam sudah menjadi rusak oleh karena kerakusan orang-orang tertentu. Dan kita juga bahkan menjadi terdampak dari kerakusan orang-orang tertentu. Gabi hitama sama hitape masih saukan. Akkada bersaudara pe. Apalagi ala nina marggulut
akan ditanoon, dan kita juga secara horizontal jadi mengalami keretakan di antara bersaudara. HP aka tabo-tabo ni Nabi Nuat nasida siat tahun batahi dibuat nasida ma tuluar di sama nasida menikmati aka rapar-rapan naima najinalo ni aka hita keluarga namian di Tanah Batak lungun mulu tauhon boha paru kilon di Tanah Batak losong ini do nang dia keinganan nasi di tonga-tonga ini negara tahun terlalu banyak juga kerakusan orang-orang tertentu mangasahon guguna ujung ngagabe maniga itu alam yang tidak membuat kesejahteraan bagi masyarakat, bagi rakyat. Holan laho mangalului artane di tanoon dang diboto naik kon tadi konon na dosa luhut naik. Mari hita ido hita hamo mangdo inang naing ditugihon turpuk jamita di bagasa sadarion. Bagaimana kita menjaga bumi ini sebagai milik Tuhan, tempat di mana kita diperkenankan Tuhan untuk tinggal dan harus merawatnya dengan rasa tanggung jawab untuk keturunan kita. Songoni mah nang aka tanggung jawab di tonga-tonga ni bangsot taon. Unang alani kerakusan gabe dohot hita manigay nang aka parsauran. Songoni nang aka natinopan ni di bata haulion ni portibion naik konta jaga. Bagaimana kita supaya bisa ikut berdamai dengan alam ciptaan Tuhan, berdamai dengan sesama saudara, berdamai dengan seluruh makhluk ciptaan Tuhan. Itu hanya boleh terjadi, itu hanya mungkin terjadi mulunung ngatahanguluhon Yesus. Ibana do si pardame di bagasa Jesus do tahu hita mardame dohot dongan di bagasa Jesus do hita nau di padame dohot debata di bagasa Jesus do hita boy mardame dohot dirita sadiri mangalo ragam nia kahajahaton akahamo kuson na di rohatai asa unang gabe dohot hita manegai di bagasan Jesus do hita dangbe orientasita akana di tanoon. Alay di bagasan Yesus mahita boy bongot mamereng haulion sakap ni di bata bicat di lehot di bata hita mangoli di portibion alay naung di parade di hita inganan nasonang di Banua Gijang asa tarawat tajaga nang akapar saurata jala tabaritahon may gabay barita nauli tu sadok jolma di hasianganon asa marday may sonang mangingani tanoon bican boy do pehitarap mangulu dohot akadongan di tonga-tonga ni portibion. Tugas panggilan kita adalah menyatakan bahwa di dalam Yesus Kristuslah kita dapat berdamai dan terhindar dari segala perbuatan-perbuatan yang merusak oleh karena kerakusan, oleh karena niat-niat hanya hal-hal berorientasi materi yang sementara itu. Asa disima hita manginang naing parsi dohot pabotohon dohot mangulahon memperjuangkan kedamaian alam tempat kita tinggal bersama. Songoni mamardami hita di tonga-tonga ni portibion, di tonga-tonga ni bangsota, di tonga-tonga ni akaparsoran ni huria dohot diaka punguan-punguan rap dohot akadongata ay di batado na mga leon ingananon portibion gabisa da inganan bagas jabu di hita rap mangingani di bagas adame do sonang ni roha. Atong Tuhan tama napatauhon mangajari hita patiur roha nang pikirata mangula sa luhut asa mardami hita ito nga ni ngolutta di portibion. Amin. Mauliati maroha nami di ho Tuhan dinauk pinapatarmu Tuhan misakap dohot lomo ni roham di tonga-tonga ni portibion natinopam nauli nauk sinakapammu tutu gabi nganan nami marhasonangan majalo saluhut aka uli basah pasauton lomo ni roham gabi hataridaan ni sonang ni roha
sonang di Banua Gijang ina dihirim rohanami i alai tunggok donang akka parukilon di tonga-tongani parngoluon nami di hajal maun nami sialani deba naso maboto naso takas makaposi Yesus naung manopa portibio di bagasan haulion jalaro naing pai baruhon saluhut natin opanai rap dohot hami jolma nahina holongamnya ali Yesus Tuhan nami saya cari mahami mardami rap dohot portibion natin opam asa marahai baru kami marparange di tonga-tongani portibion saliling dilihok kodo pe hami rap marsaulihon basa-basam jalapaingot hami ali Tuhan dang inganan nami nahot rodi saling liling na iyang gotanoon asa rap dohot to hami sugut dihasonangan di Banua Gijang asa nang di tongani portibio Tuhan boy pasaur dame hami mardame rap dohot akadongan naung pinadumung hami dohot debata mardame mahami nang dohot diri nami asa hupadau hami ragam ni akka hajahaton dohot hamok kusoni mau lihat madiho Tuhan dina pinasaormu damem dihami marhiti-hiti jamita di bagasan sadarion asa mardame hami dohot diri nami mardame hami di tonga-tongani bagas keluarga nami mardame hami rap dohot akadongan manang di diabe pena hami di totopoko maringanan dumobi ma di tonga-tongani portibion dipaingot hatam hami iya tanoon naung nilihonmu tu hami siradutan nami asa hujamotok kami haulion natinopam unang gabi parsidotami manikaisa Tuhan jahu badi batahu pasatami matuho sian saluhut akar rues ni huriam nama rukil di tonga-tongani parngoluon siala ni akan nahurang padaraman dohot sinamot sialani akaragam di parukil di parngoluon naso takas manada dohot marnida asini roham patuduhon maali Tuhan saluhut nahagogok ni bagabagam di naukuha porsiai hami Tuhan Yesus Kristus naung rohu mokop pami mangalihod dame sonang ni roha di hami asa tung di halason rohanami matutu hasa saur ni todim marhiti Yesus Tuhan nami kupasatami manang tuho akadongan nami ruas ni huriam natongo di bagasan akaparsahiton na maragam na dirawat di bagas manang dalam proses pemulihan lumobima na dirawat di rumah sakit manang nanaing patupahon nang tindakan medis kedokteran asirohap Tuhan lehon halabohon ni roha disudi akaruas ni huriam laho makanguluhon asini roham majalo saluhut akka pelayanan sian keluarga nang akka tenaga medis songone nang akka ula-ula peralatan apinakke ni rumah sakit gabi hamalumon dinasida asa hisar nang roha pikiran nasida mamuji-muji ho songone manang secara khusus buat kami inanami nyonya situ abis tok hutauruk inang Doris Boru Tobing nanayang menjalani tindakan bronkoskopi di ari 30 naning roon di rumah sakit persahabatan lehon halabohon ni roha dohot las ni roha dinasida maddalanisa jala pasu-pasu ma akka dokter nang akka ula-ula akka tenaga medis na mangalehon akka pelayanan dinasida dinaing mulak pehami Tuhan madapoton bagas nang kaulan nami na maragam tuhoma hupasata misadok nasinakap ni roha nami mulutunga dong akan nahurang di pakilalan nami Tuhan akka pangedoan nami gohimai marhiti-hiti pasu-pasum jalase sama saluhut na dosa nami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tuhan
pasahat mapelia tahun tu di bata martang yang mahita. Ali di bata amanamina di banua ijang. Odo haroroan ni saluhut silehon leon nading gadohot nasa uli basa na mauli utus. Upas atami masian nanilihon mitu hami pilihan nami tuho. Sahija halo megabi uap na husus di jolom. Pasu may jala ramoti. Asahu parahasiya kami pilihanon pati buluhon harajaonmu. Itonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marihiti-hiti todim. Asalamu tadahami godang nis lehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaomu, say saud maloma ni roham di banotong awan songon na di banua gijang, leohon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan. Palu amahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dami, jalo hamu mapasu-pasu ni di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Disondak kon Tuhan di bata mabuhi na tuho jala asi marohana midaho. Didopak kon Tuhan di bata mabuhi na tuho. Jala di pasaur hon madami na tutoding. Amin.